ifakiwe kuyolonze nguzimnyama nenze ntoni andilazi icala Descendese, oh Jehova, nakusendisha balala. Oh Jehova, nisindise, nitembele kuwe wedwa. Phakathi kobunzima bayandihlabangele ngenxa yomona Injoka zingenyawo bona nazo ziyazingena kubolomhadi mazilu zingenzakale nendawo ayilolo ithamsanqa Injoka zingenyawo bona nazo ziyazingena kubolomhadi mazilu zingenzakale nendawo ayilolo ithamsanqa Enjoy the song. Amanda, I'm shy. Amtuga bamkafulela mamenzi egisa wastwalis pambano no masa sinzima ubuze minalo nawe Saba
danelena shayani amatako lihumelingoma mayete metese numpele mayete nigeni doniko Pele wa mema, pele wa mubi, pele wentoniko, digeni no mutuma. Ayete, mete senum pele, ayete, nigeni oniko. Come as a child with your problems. Come, you are weary. Come as a child with your burdens. Come and find rest. Come as a child, simply and honestly. Come now and trust. Come and find rest. Come as a child with your problems. Come, you are weary. Come as a child with your burdens. Come and find rest. Come as a child. Come as a child, as a child. Fires dark on every hand, and we cannot understand all the ways that God will lead us to the blessed promised land. But He'll guide us with His eye, and we'll follow till we die. We will understand it better by and by, by and by. Oh, by and by, when the morning comes. Yes, when the sun sets the sun.
story. How we have overcome. Oh yes, we'll understand it better by and by. We are often destitute of the things that life demands, want of shelter and of food, thirsty hills and barren land. But we're trusting in the Lord, and according to His word, we will understand it better by and by, by and by. Oh, by and by, when the morning comes. Yes, when all of the saints are gathering home, we'll tell the wonderful story. How we have overcome. Oh yes, we'll understand it better by and by. Temptations, hidden snares often take us unaware, and our hearts are made to bleed for each thoughtless word or deed. And we wonder why the test when we try to do our best. But we'll understand it better by and by, by and by. Oh, by and by, when the morning comes. Yes, when all of the saints are gathering home, we'll tell the wonderful story. How we have overcome. Oh yes, we'll understand it better by and by. We will understand it better by and by, by and Ujesomu malusi uyakubizela phakathi esibayeni kukhona indawo woza kusenamhlanje khona usemusha ngena esibayeni sona seqiniso ngothando Jesu uyasibiza hambike woza kimi uyangibekezelela wena Jesu malusi wami uJesu ngumalusi wakufela wena uyakubiza manje hambi woza kimi ngaphandle kuyingozi woza uyabizwa
esibayeni sona seqiniso ngothando Jesu uyasibiza mhambike woza kimi uyangibekezelela wena Jesu malusi wami ngena ungalibali kukhona izimpisi ezinokulimaza ezidukileyo uJesu ngumalusi uyakubiza-ke ngena esibayeni sona seqiniso ngothando Jesu uyasibiza mhambike woza kimi uyangibekezelela wena Jesu malusi wami once a man whom we know as the Son of God hung upon a cruel tree, he suffered pain as no mortal man. He took my place, he did it all for me. He did it all for me. His drop of blood he shed for even me, yes me. When the Savior cried, bowed his head and died. Oh, praise the Lord, he did it all for me. When I glimpse just inside those gates of hell and the Master's face, I see his face, I see his hands, curtains, and riven side. Oh, praise the Lord, he did it all for me. He did it all for me. His drop of blood he shed for even me, yes me. When the Savior cried, bowed his head and died. Oh, praise the Lord, he did it all for me. Ngaleyo mini itilo molikala izakuvuka mpinde mvuke kanye kosini kulelo zekuhlala bangcwele bodwa izakuvuka mpinde mvuke kanye ngizovuka kanye mini yabangcwele bodwa umphefumulo wami vuka mpinde
kuleli zele sono ngizakuvuka mphinde mvuke kanye nkosini zobona bonke abakade bahamba ngizakuvuka mphinde mvuke kanye ngizavuka kanye nini abangcwele bodwa uthukuza umphefumulo wami vuka mphinde mvuke kanye nabangcwele ngizohlabela ingoma ngizakuvuka mphinde mvuke kanye nkosini masinyane ngizohamba nabangcwele ngizakuvuka mphinde mvuke kanye ngizovuka kanye nini abangcwele bodwa uthukuza umphefumulo wami vuka mphinde mvuke kanye ngizakuvuka mphinde mvuke kanye Hosanna, Hosanna, Hosanna. Blessed is he that cometh in the name of the Lord. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Blessed is he that cometh in the name of the Lord. Blessed is he that cometh Hosanna, in the name of the Lord. Hosanna in the name of the Lord. The name of the Son, the name of the Son, the name of the Son, the name of the Lord. In the name of the Lord, in the name of the Lord. Blessed is he that cometh Hosanna, in the name of the Lord. Hosanna in the name of the Lord. The name of the Son, the name of the Son, the name of the Son, the name of the Lord. In the name of the Lord, in the name of the Lord. Blessed is he that cometh in the name of the Lord. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. He that cometh in the highest. You've often wondered why tears come into your eyes and burdens seem to be much more than you can stand. But God is standing near. He sees your falling tears
Tears are a language God understands. God sees the tears of a broken-hearted soul. He sees your tears and hears them as they fall. God weeps along with man and takes him by the hand. Tears are a language God understands. When grief has left you mold, it causes tears to flow. When things just don't turn out the way that you had them planned, my God will never forget you. His promises are true. Tears are a language that my God understands. God sees the tears of a broken-hearted soul. He sees your tears and hears them as they fall. God weeps along with man and takes him by the hand. Tears are a language God understands. God sees the tears of a broken-hearted soul. He sees your tears and hears them as they fall. God weeps along with man and takes him by the hand. Tears are a language that my God understands. Tears are a language that my God understands. Thanda ukulibingelela lonke namhlanje. Ngifuna ukubana sithathe ingxoxo lapha engizakhuluma khona ngezinto ezimpi kakhulu. Izinto engicabanga ukubana kumele zikhuzwe, kumele ziyekelwe kakhulu ebantwini abangamaKristu. Impilo yomKristu kumele ibe yisibonelo, kumele ibe impilo enhle, kumele ibe impilo esikhombela kuyo ukubana leyibona impilo ephilwa ngusibani banyana kuthi ngaliyenza yona ngoba impilo enhle
Now lezi zinto ngithi mina zimbi kakhulu ngoba zibonakele sezingenile lasemaKrestwini ufice umuntu ongumKrestu kodwa setholakala kusiba lezi zinto zona ezesikhuluma ngazo ukuthi ngithi mina zimbi kakhulu. Kanti uPaul nxa ebhala ngempilo yomuntu ongumKrestu uthi yena kwabaseKorinte besibili ngo-2 ivesi ngelika 2 uthi yena lina lincwadi ebhaliweyo ebalwa ibonwe ngabantu bonke nika inselelo abantu ukuthi impilo abayiphilayo kayibe impilo ecacileyo, impilo elobufakazi. Kanti ke lezi zinto njengoba ngichila ukuthi selokho ezibonakala zingena phakathi kwempilo yabantu ngokuyizintwana nje akukho violent, akusikho umuntu okungani bekulolaka ngani kulesihluku ngani ke hayi kukuzingenela nje kuthule kucachile kodwa kubone sokuphila ngisho labantwini abangamaKrestu. Into yokuqala engifuna ukuthi ngikhuze ngicele futhi ukuthi siyekele siphume kiyo ibuvila. Ubuvila ayisiyonto sibilo ngathi wena ihlukuluza abantu ikhipha abantu igazi. Awungeke ukuthi ubuvila into eviolent, hayi kukuzithulele nje kucachile la nxa kungena emzimbeni wakho kakungeni ucina ukhwehlela, hayi kuyangena nje kukucobe kukuqede ucina ube umuntu njengani usu paralyzed ngenxa yokuthi kuzingenele okuyinto kwakhona uphonga uthamba nje uphonga uba passive ukhanya ngani ulele la nxa ukhangele umuntu olivila uqala engani uthena uyaphumula kodwa ukuphumula kwakhe kugcine kusiba extended sokube kude kakhulu sephumule kakhulu uphumule ngelanga ilanga lonke waphumule ebusuku sephila ephilela ukuphumula ungathi kuyasetshenzwa angizwa kuhle kungani hayi mina ngidiniwe. So umuntu olivila uqala engani umuntu ofuna ukuphumula kodwa kugcine kungenile kwamqeda kwamcoba wagcina vele engasenzi lutho. Kanti ubuvila nxa ungabukhangela kuhle kuhle sibili kulapho ukuswela kuqalisa khona ngoba abanye baza ukuthi bephuma kumbe bathelela imbhida wena uzilalele, abanye baphuma bagebha kumbe bagebha amagodi kumbe bagamula intungo kumbe bathengisa amatamatisi wena uhlezi ngekhaya. So ke ubuvila ungabukhangela kuhle kulapho ukuswela lobuyanga buqalisa khona ngoba abanye bephethe ipikile focholo wena uzihlalele nje inzipho zakho zibende ngoba ziyabe ziqunyelwa phela njengoba vele zihlala zizinde zinjalo. So ke ubuvila buqalisa buzala ukuswela lobuyanga. Umuntu olivila uqaphele ukuthi akhangeze futhi uyakwazi ukubumba izandla zakhe kuhle akhangeze azinikelana amabizo osikhangezile osiphiwe osibongile njalo njalo nje njalo uquick ombe uyaphangisa ukuthi hayi inkosi busise and so forth and so on ngenxa yokubana lokho yinto ayaziyo. So ke ubuvila ikakhulu kithi thina singamaKrestu kasenzeni imizamo yokubukhipha ungavumi ukuphumula ilanga lonke woba le program kumbe timetable ukuthi ngizasebenza ngesikhathi esinje ngizaphumula ngesikhathi esingaka njalo njalo nje ube ngumuntu olohlelo olulandelayo. Kudala isilungu sasile bala elithi lona as poor as a church mouse. Angikwazi ukuthi ke ichurch mouse le izibe phuwa ngenxa yokuthi mbengxenye echurch akula mabhiskiti akulanto igundwane elizazidla uthi igundwane lalihlala echurch lalilobuyango obukhulu. Inkulumo lesehlulu yazidlula igundwane siyazi yachaphela kithi ngoba wonke umuntu ongumKrestu khathesi ungamnanzelela ingane hayi into zokusebenza hayi kakhulu nxa ukuthi ngiyakholwa kakhulu hayi okwami ungathona nthandaze nyathandaza nhlabele nyahlabela nchumayele nyachumayela but ukuthi ngizinikele ukuthi lami semphuma sengigqoka overo sengigoqa amabruko sensiyasebenza abantu abaningi kabakuthakazeleli khonokho. Mfuna ke ukulincenga
ngabe angaze abadala engxenye sokwehlula sokuvele sokwehlula kodwa laba abangani batsha ake sithi kusukusela kimi kusehla kusiya phansi hayi asitshintshenini man asiyekeleni ubuvila kakube yinto esikhuphayo sibili ukuthi hayi kumele la nxa senza imhlangano kayibe imhlangano emfitshane la nxa senza kwenzela ukuthi konke okuyizidokodo kube yisikhathi ayikhona imhlangano mtshoko umhlangano ngiyani ngiye church lisebenza nini akasasebenzi thina ngabe church na ngifuna ukutsho ukuthi mina sengike ngakhuluma lamajaha amaningi awenza njaha ngingumchumayeli uchumayela ngapha ngihamba ngichumayela ngiyabizwa nje indawo zonke kakukubi ukuchumayela mina nisebenza ukuchumayela vele umsebenzi wami ngokuchumayela kusukusela ngingumfana omncane ngichumayela kade sengiluphalele khona kodwa ke kulesikhathi sakhona nginjenje ngumfundisi angeke ngithi mina ngeMonday to Friday ngiyachumayela siba khona isikhathi engithi mina le 3 weeks ngisefilabus ngiyachumayela kumbe le 3 weeks ngisecholocho ngiyachumayela kodwa ngaqeda khona khana ngiyaphenduka ngizokwenza eminye imisebenzi ingaqondana le church kodwa ke angenza ukuchumayela January to December Sunday to Monday njalo nje hayi kuba le program ukuthi hayi khathesi ngiyachumayela khathesi ngiyethekelela khathesi kuba le program so ke mina ngiyala ukuthi lana amajaha abathi bona bangabachumayeli baphilela ukuchumayela hayi khona omnye ngakhuluma la ngathi hayi ngoba lesikhathi sokuphuma uyechumayela uphenduke uzokwenza imisebenzi yakho ukwenzela ukuthi uqhubekele phambili ngoba ungathi uyambuza ukuthi pho udlani uqokani uthi abazalwane bayabona khona apha enchumayela khona akula mpilo enjalo nxa unguplumber hambe yekwenza iplumbing ungathatha i1 week ngoFebruary uhambe echumayela ubuyele futhi yekwenza iplumbing uthathe mbe 3 weeks ngoAugust uyechumayela njalo but ukuthi wena uthwana uzayekela iplumbing suchiya wonke ama tools phansi ngenxa ukuthi usiyachumayela akula mpilo enjalo uzacina ulizonda ivangeli usithi yile la kwenza usuphambili le abanye benzile konke wena kawenzanga lutho susithi hayi mina ukuthi ngangichumayela kodwa ichurch ayisazange yambona ukuthi ngiyachumayela kanti hayi wasuka wacatsha ubuvila babukhona wathonda ukubamba ipikile focholo wasusima ngemva kwevangeli even amajaha amaningi athona na nxa lesipho sokuchumayela besokuhlabelela sephilela ukuhlabela kasafuna ukulokhu njalo sesithi hayi mina ngcono umfundisi ngihambe eSolusi uyakwenza neSolusi amfuna ukuyatrainela umfundisi indaba lesipho sokuchumayela ngoba nothe nxa lesipho sokuchumayela sokumele ube ngumfundisi so ipoint engiyakuyo amvalela abanye ke sifundisini hayi kodwa ke singeke sonke sithi thina sesichiya konke sesiba ngabafundisi akula mpilo enjalo kakula so ngila sisipho sokuchumayela kodwa ngingubuilder zahamba ngekwakha kodwa ngithi ko 12 months bese ngisithi hayi ngoJuly ngizathatha nje 2 weeks ngechumayela kuyabe kwanele khona kya hayi khona ukuthi khona ubususithi wena uphilela ukuchumayela kanti ke ukuchumayela ukhona phana emsebenzini ngeyakho impilo ngendlela ozaphila ngayo uyachumayela so ke engikutsho lapha ngithi mina isiKristu sesi attract amavila amaningi even ngizakutsho ukuthi lamajaha amaningi athi angene esifundisini kabangene kodwa abaningi bakhona ungakhangela ngamavila usengenile khona esifundisini okwakho uzatshwene ebhodi egumene ebophithayi Monday to Friday kuze kuyefika ilanga lokuyakhonza ubophithayi kakula sikhathi le ngadi nje uthabe le ngadi ngemuva komzwakhe kala ngenxa yokuthi yena soke ngithi mina akuvumi sibili ukuthi wena ungaphuma kokho konke uthi mina sengizinikele kuloko angitsho futhi ukuthi umuntu angazinikele evangelini uyazinikele evangelini ungakhangela uPaul ngelinye ngiyatshela abantu ukuthi mina ngazange ngidle kudla kwenu ngasebenza kodwa ke sasizidlela ukudla thina esasizenzela khona engikutshoyo ukuthi abantu abaningi bacatsha ngokukholwa babalekele umsebenzi ngenxa yokubana nxa ungavela ukhulume sukufica isitshwala sesisikhuludle usuke lapho uyezilalela ubuyele ukhulume abanye bayasebenza wena kawusebenzi so ke mina ngifuna ukukhuthaza ukuthi hayi la nxa singamaKristu sikholekile asibeni ngabantu abasebenzayo ngoba lengadi
lapho lima khona, fuya inkukhu, ube lamaqanda owathengisayo, woba lo mtshina kumbe okweluka ucingo, kukhona iskill ongaba layo yokuthi lawe empilweni uziphilise. Ngitsho nje even la nxa ungasiye emfundiso uzawuthi nisukela abafundisi, hayi nisukele abafundisi, nizasukela njani abantu engisebenza lapho. But kodwa ke even lama members ethu ake libeni ngabantu abasebenzisa izipho zenu. Yekelani ukuba lemhlangano leyana engapheliyo licatshe ngemhlangano kanti kunenge lingakwenza likwenzela amakhaya enu. La nxa kulamanye amakhosi enziwayo ukuthi ube lezinye izinto zezandla ozenzela zona, kumbe ngumama uyeluka, kumbe ngumama usebenzisa umama onzala wayesebenzisa crochet lokhana ukuthi ethunga luka amajesi eluke lokhana njalo njalo. Kube lento oyenzayo ukuthi uzisekele la nxa ufundile. Mina mfundile lokho ngalitshela, ngifundile civil ayikhona mpijana, kodwa ke still angeke ngithi mina ngisabamba ipikile fortune, angeke ngikwenze khonokho ngoba kulesikhathi sokuthi ngiyechaya ibhuku, ngaqeda ukuchaya ibhuku kulesikhathi sokuthi uthi ngithelele, ngihlakulele, ngenze lokhana ukuthi ngitshintshe ngithi refresh and recharge, ngithi sembuyela futhi sengisiya kwenza kunjalo. So ke la ngilani madoda elifundileyo, lani mankazana abafundileyo, hayi sikhona isipho ngasebenzisa. Yebo lo msebenzi wakho omkhulu ntambama usuchayisile, ungazibhekela ama cake akho uyengenisa uthini njalo nje, sikhona isipho ongaba laso. Kakuthi ukuthi nxa ufundile kawusenzi izinto ongazenza ngezandla. Njalo futhi uThixo thina esidala kunenga sipha khona, silezipho zethu. Omunye uyakwazi ukweluka senchilo, omunye uyakwazi ukubaza, omunye uyakwazi ukukanika. Ukhona omnye umngane wami ongumfundisi but wazalelwa lapho ukukanikwa khona ngakibo bonke ngomakanika, la uyaziservisela imoto yakho uyazikanikela. Ukhona olesipho, ukhona alakho. So ke engikwalayo ukuthi nje uphonga kuba ngumuntu okuthiwa ngusinabile, ogoqa izandla, ongalalutho alenzayo, angivumi khona kya. So ke ngithi mina hayi asisukumeni kube lento esiyenzayo ukwenzela ukuthi impilo ibambeke kuhle. Futhi woba laliyana into okuthiwa yi-financial literacy, ukwazi ukuthi imali oyigcinileyo ingaphonga uhlala yalahlekelwa ivalue. Ukwazi futhi ukuthi imali kayigcini uphonga ubekwa, imali yainvestwa. Kulabana abantu istory sama talent esakhulunywa nguJesu, lwana wavundekela italenta uJesu wathi imali le ngawuhambe wayi-investor ibiza kuba le interest, ngizuza i-interest yami. uJesu wayefundisa i-financial literacy ukuthi imali iya njalo njalo. Ukhona omnye futhi indoda engumaziyo wayele nkukhu, zazalana zabanengi, wazithengisa, wathenga imbuzi, kwazalana kwaba kunengi, wathengisa, wathenga inkomo. Ukhona futhi omnye uJake engumaziyo wayelamathendela, sawasitha emangaki, wathengisa amathendela, wathenga ithokazi. I-financial literacy ukuthi uyakwazi ukubala imali ukuthi nxa ngilamathendela angaka azazala inkomo ezingaka, ungayithenga inkomo eyodwa iyazala inkomo eziningi. So konke khona okukhana kuyanceda kakhulu. So ke into engifuna ukubana ngiyiqonqosele, impilo nxa uzaphila 60 years uzayichitha njani 60 years yona leya? Yebo i1 to 10 ubungayazi, or 1 to 7 ubungayazi, impilo ubungayiboni, but so siya ku 10 siya ku 15 asomqalisa ukuvuleka. Definitely nxa usuka ku 18 usiya phambili ngoba le program. Khathesi nxa ule 18 years faka iprogram ukuthi ngisiyachaya i20 ngiyabe ngenze lokho, ngisiyachaya i25 ngiyabe ngenze lokho. Ube le program oyilandelayo, ngisiyachaya i30 ngiyabe ngenze lokho. Abantu abaningi nxa nisithi mina ngomnyaka onje mina ngifuna ukuretire, but usesemutsha. Ngibutsha but phela soze ngihlale emsebenzini ngize ngefela khona. No, ipoint engitsho ukuthi ngoba le program olandela ube lama targets ukuthi nxa ngile 30 ngiyabe sengenze lokho, nxa ngile 35 ngiyabe ngenze lokho, nxa ngile 40 ngiyabe ngenze lokho. Ube le program xothane lesikhathi, ungavumi ukuthi isikhathi sikulahlekele wena ukhangele, ungakuvumi khona kya akula sikhathi esingaphonga ulahleka wena uhlezi phansi. Njalo ungathembi lifa. Bakhona abantu abazalwa ngabantu abalento zabo.
umzalo wakho ulesigayo, umzalo wakho ulefarm, umzalo wakho ulezindlu, umzalo wakho ulezimota. Ngifuna ukukhuluma ukuthi akulalifa elake laphilisa umuntu kalikho. Yikho kule nkulumo yabadala ukuthi into zalandela umnikazi. Ababe bekutsho ukuthi undoda lo wayenothile wachiyela abantu abakhilifa, kodwa uthe esefile konke imota leziyana, izindlu leziyana, inkomo leziyana, konke kwahamba lo mnikazi. Kusenziwa ukuthi laba abantwana abathethe leli lifa abazange bakwazi ukuthi uyise le imali wayeyizuze njani, wayeyenza njani. Ilifa ungabona linceda umntwana laye uyabe inherite hachi inotho kuphela kodwa lo lwazi lokuzala yona leyana inotho. So ke khona khana mfuna ukutshela ke labana ukuthi hayi lokhana ukuphila ngokuncedwa la ngokusizwa la ngokumelela ilifa ayisiyonto sibili ezanceda umuntu. So ke engifuna ukuthi ngitsho khathesi ukuthi khona asiyekeleni ubuvila. Lo sebenzayo kasebenze sazi ukuthi imali kayidliwa, imali iyasetshenzwa, njalo imali iyagcinwa. Nxa igcinwa imali ungayigcina yona encane, yona lana iza kugcina lawe. Njalo ngoba lokulidumba kwakho kungabe kusekhaya wakhe nje kuyindlu kwakho. Mina nilayo indlu liyana efulelwe ngamathikili ngilayo. Ungahleka kodwa ke mina ngiyayithanda ngoba indlu yami yakhiwe ngomdaka, ifulele ngentungo yafakwa amathikili. Kanti nilayo enye futhi ekanyiweyo liyane efulelwe kuhle, yafulelwa kuhle, yakanywa yabanhle, ngilayo yona leya. So ipoint engitsho lapha ukuthi hayi ungafuni ukuthi uqalise phezulu, qalisa phansi ukhule lakho usiya phezulu. Khona okhana kuyanceda. Even nxa ukuthi silapha edrobheni ngibe lendlu yami elokitshini, ihlalele nje indlu yami ngiyilungise kuhle, ikhanye nje ukuthi hayi iyathanyelwa, iyacentwa, ngiyilungise kuhle, hayi khona ukuba lendlu ephonga kuba ngamahlikihliki nje. Khona okhana kuyanceda ukuthi hayi asiqaliseni phansi, siqaliseni sibancane, ngichaya amabele, ngachaya amabele, ngithenga inkomo, ngathenga inkomo, njalo nje bengiqale ngenkwilimba, suke enkwilimbeni ngenkukhwini, suke enkukhwini bengingalukhuni, suke ingalukhuni inkomo, njalo ngibe lokuyizintwana kwami nje ngulungisayo, ngingavumi ukusebenza ukuhlala phansi nginabe, njalo ngingavumi ukuthi ngangithola imali ngiyichaye yonke. Kumele ukuthi mbone ukuthi ngifaka ngapi, njalo ngingavumi ukuba lendlu engathanyelwanga, kodwa ngibe lezinto zami nje eziqoqekileyo, ezisetshenzwa kuhle, ezihlelekileyo. Angithi sengikhuzile ukuthi lana elithanda ukuchumayela ungacathi ngevangeli. Impilo ikhona ngale kokuchumayela. Yenza impilo esetshenzwayo, ube lohlelo ukuthi hayi ngaqeda lokho ngizakwenza lokho, ngiqede lokhana ngenze lokhana. Uthi nxa usuphumula uphumule sibili kuphumuleke, but lokhana ukuphilela ukuphumula uzube lemhlubulo onganithiwa omile ngokuthi wena ufuna ukuphumula, akakuncedi. Labanye abathanda lokhana okulula ukuthi hayi mina ngifuna ube nilalela imusic, mina ngifuna ukube hayi sikhona isikhathi semusic kodwa sikhona isikhathi sokusebenza. So ke mina ngifuna ukukucela ukuthi hayi ubuvila kasibukhipheni, ikakhulu thina esingamaKristu singavumi ukuthi ubuvila bube impilo esiyiphilayo. Asilungise nini, thanyela indlu lapho hlala khona, gesi imgano odlele kuyo, izigqoko zakho zikhiphe uzibeke kuhle, uzayine, kube into nje ungavela ukujwayela ukusebenza uzafica ukuthi kungasebenzi kuba into engamnandi. So ke ngicela ebantwini abadala sebeluphele ukuthi kuncane engalitshela khona ngoba vele selizithathela impilo yenu, but laba abangani basukusela ngithe mina koyami impilo kusehla kusiya phansi, kakhulu lina elibancane, hayi sukumanini lenze umsebenzi, likhiphe ubuvila. Ngiyabonga. Ujesebuya ezothathi bandla bazovusa bona bonke labo abalele ukumhlangabeza
sisaphila soba nesimo esisha sizohlangabeza yena xa uJesu ebuya yena ezothatha ibandla yebo bazovuswa bona bonke labo abalele bona ukuhlangabeza yena uma sisaphila thina soba nesimo esisha sizohlangabeza Emana free sizo hlangana bezeza sizo hlangana lela thina sahlala Ngcwele onkosi thina sohlabela sihlabelele thina sohlabela sihlabelele thina sohlabelela sohlabelela ngcwele onkosi ufanele nkosi Tamanda nkosi thina sizohlabelela sihlabelele ngodumo lwakho nkosi sindisi thina sohlabelela ngcwele onkosi thina sizohlabelela sihlabelele ngodumo lwakho nkosi sindisi thina sohlabelela ngcwele onkosi bonke Hallelujah Ujesu qha thina sizohlabelela sihlabelele ngodumo lwakho nkosi sindisi thina sohlabelela ngcwele onkosi thina sizohlabelela sihlabelele ngodumo lwakho nkosi sindisi thina sohlabelela ngcwele onkosi Okwesibili engifuna ukukukhuza ezintweni ezimbi kakhulu ezenzakalayo ikakhulu empilweni zomKristu. Okwesibili kwakhona ikuncitshana. Ukuncitshana lakho ayisiyonto sibilo ngazuzuye imangalela umuntu uthi ngizobophisa usibani ukwenzeni uyancitshana. Ngokuyinto kubi kodwa kuyangena kube ingxenye yempilo. Ufice ngumKristu uyathandaza, ngumKristu uyachumayela, ngumKristu sibili waziwa nje ukuthi lo umuntu uyakhonza. Kodwa izandla zakhe zivalekile so. Uncitshana okokuthi kungangcono kubole. Kukhona kulokuthi hlephunelane labanye. Ngelinye ilanga uJesu efundisa uthi yena kumsebenzi ngu-20 ivesi ngu-35 kubusisekile ukupha kulokwamkela. Wayesekhuza bona abantu abalungele ukwamkela inkosi busise, ukwamkela inkosi busise, ukwamkela inkosi busise. So ke uJesu uyafundisa lapha abapostoli bathi likhumbule umlayezo esawufundiswa nguJesu ukubana kubusisekile ukupha
kulokwamukela. Na ukuncitshana sokuyinto esiyamkelwe ngabantu abaningi. Abantu bayakuthanda ukuncitshana. Akulanto sibila ngayipha omunye umuntu. Uzibona eswela lanxa elezinto ezinengi. Ngesikhiwa kuze kuthiwe khona tight fisted. Uvale izandla zaze zaba inqindi efumbathe ukuthi kungaphumi kungamphunyuki. Very stingy. Kumele ukubana sikuzwisisise ukuthi impilo imnandi abantu beyabelana. Nxa usipha kumbe uphana uyabusiseka. uThixo ucina edinga ama-outlets, edinga esingathi thina ngama-depots. Lapha aza kuyafaka khona ukuthi ngifuna into zami zichithwe, ngifuna izibusiso zami zihambe. Alright, ngizakuyachitha komoyo, ngizakuyachitha koSibanda, ngizakuyachitha koDube, ngizakuyachitha koMpofu. Ngenxa yokuthi uyakwazi ukuthi uThixo angachithela kulezo ndawo, abantu labana baza chitha labo kwabanye abantu kwedlulele phambili. So ke mina ngifuna ukuthi ngikhuthaze abantu ukuthi hayi asifundeni ukuphana. Nxa even esiKristwini uThixo ekhuluma ukuthi ekwahluleleni ekucineni kwempilo, uza kuthi wena wangibona ngilambile, wangincicha ukudla, wena wangibona ngihamba nqunu, awuzange ungigqokise. Bese bebuza bathi bona hawu Nkosi sakubona ngaphi ulambile kumbe ungalazi igqoko. Athi bona abane lalakhelane labo lihlezi labo ababeswela labakhangela alaze labanceda babemele mina kwakuyimi. So ke mina into emfuna ukuthi ngiyikhulume ukuthi hayi ake siqalise nini ukukhangela ungathiwe nezami izinto zincinyana ngeza ke ngehlukane lazo. Qalisa ngakho khona okhiyana okuncinyana. Ake sithi le 2 slices phano seduzane lawe i1 slice. Uzabona ungenza njalo kusasa uzazibona ule 4. Unike futhi oseceleni kwakho kusasa uzabona lokho ezisanda zisiya phambili. Kodwa ungesaba uthi wena kuncinyana ngeza ke ngehlukane lakho, kuncinyana ngeza ke ngincede omunye ngakho, la kanje kuzaba kuncane ucina ungalalutho ngenxa yokubana nguwe ozifundise ukuthi kakukho, la kanje kuza swelakala ngenxa yokuthi uyabuzifundise khonokho. Njalo ungameleli ukuthi uze ube yisikhulu ube lento zonke uthi wena nxa sengilento zonke khona ngiza kupha. Ngikhumbula mina ngisafunda ngingumfana esecondary, sasise boarding school. Leso sikhathi ama-boarding school lento eziningi kakhulu ama-government boarding school i-facilities zazizinhle, thina sasiphiwa amasepa. Kodwa ngenxa yokuthi siphiwa lana amabhalana e-blue soap labo bani ngikhaba kuthumezela isafa, so abafana abaningi lana ama-blue soap amabha babelahla. So nxa sesivala izikolo lapha ufice kulama sasibiza sithi liqaqa, ufice kule qaqa lapha kule qaqa lapha kule blue soap lapha kule blue soap. So ngasemfikelwa ngumcabango ukuthi ngcono ngiwacollect. So nxa izikolo zivalwa ngangisuka esikolo lama blue soap amanengi, ngikade ibhasi izikolo zivalwe ngiyekhaya, ngifike ngicele kumama ukuthi mama ngicela lesiyinika umama omdala uMazibani, umama omncane uMazibani. So nxa izikolo sezivulwa ngangihamba lamasepa nike abantu abasebenza ngoba la isepa zazilahlwa ngabantwana bebengazifuni, but khonokhana ukubona ukuthi yona linto thina esiyilahlayo bakhona abanye abayifunayo. Even ukudla kwesinye isikhathi okunye ukudla okusalayo wena nxa ukulahla kwabanye ikudla abangakusebenzisa khonokhana. So into engiyitsho lapha ukuthi uqalisa ngezinto ezincinyane kuyabe lokho kukhula kusiya phambili. Ngile vegetable garden sengibambile isixa sembida, ngingakha nje amahlamvu angemangaki enxe yona ngiwabamba bemancinyane nginike omunye ongelawo. Khonokhana kwenza ukubana impilo ibe mnandi ngoba unceda lwana ongalawo, kanti lawe ophileyo khonokhana kuyakubusisa kwenza umoya wakho uzwe kuhle ngoba ukupha kuzala intokozo ngaphakathi. So ke into kumele thina siyenze ake sizinikeni umkhuba wokupha. Ngikhumbula ngisebenza kwesinye isikolo,
kwakusithi ngingavakatshela phetsheya nxa sengiphenduka ngibuye ngilezwitsi ngifike ngibanike. So ke basebebuya bazombuza bathi kanti uhamba nini futhi? Ngithi mina ngikabi leqiniso ukuthi ngihamba nini. Bathi phela ungakhohlwa nxa ungahamba into leziyana usiphathele zona. So wonke umuntu wayesehlala ekhangela ukuthi nxa ngihamba ngizabuya lezwitsi. Kwaya ngabona senzuza ezinye izinto engxenye ezinjengama memory sticks. Kwaya ngibona senzuza ezinye izinto ngagcina sembuya lama computer sembuya lani ngenxa yokuthi ngiqale ngisithi ngizakupha abantu izwitsi kodwa kwagcina kusiba ngama memory stick, kwagcina kusiba yilokho, kwagcina sokusiba izinto ezinkulu elokho embuya lazo ukuthi nihlangane lakho ngingasenza ukuthi ngudinge but kodwa ke nihlangane lakho kube lithuba nje chayisana lalo ukuthi nanku lokho kunganceda laphana, nanku lokho kunganceda laphana. So ngithi mina ungaba ngumuntu oncishanayo lamathuba okusiza abanye abantu ayavaleka, kodwa ungaba ngumuntu ophanayo kugcina kuvuleka lendlela ezinengi ezokuthi zokuthi uyesiza kwezinye indawo uyenika abanye abantu. So ke mina ngifisa ukuthi hayi asiyekeleni ukuthi sithi sizancedwa ngamakhiwa azavela le kumbe sizancedwa ngobani abayizikhulu. Hayi, qalisa nje khonapho evillage yangakini uncedelwa ulabantwana abahamba esikolo ubahambisa ngemota kodwa kulomnye umuntu akamakhelwane ofunda same school elingamniki lift lihambe laye. Labantwana obabhadalela fees kungalahlupho kodwa uyamazi omnye umntwana ofunda lo mntana wakho oxoxwe esikolo ongancedisa nje kwesinye isikhathi ubhadalele lo mntana. So ngithi mina ukunceda lokuphana kuqala ngezinto ezincinyane kodwa ke kuza kube lokho kukhula kusiya phambili. Into engifuna ukuthi ngitsho ukuthi kanti indaba kithi ebantwini abamnyama ama foundation emalutshwana sasizwe ngeRhodes Foundation, sasizwe ngabo Bill Clinton Foundation, sasizwe ngabo Bill Gates Foundation. Kanti kungani thina singezwa ngabo Msimanga Foundation? Indaba uMsimanga nguye ofundisa abantwana endaweni ezinje. uMsimanga nguye osupporta intandane endaweni ezinje. Kwenziwa yini kanti thina abazali bethu babesitsho bathi bona lo muntu ongumnyanga uyaludla uchago? Khona ukhana abazali bethu babefundisa ukuthi lanxa sisenga inkomo eyodwa umntaka amakhelwana siyamthelela ekomitshini ayekudla. Kodwa ngenxa yokuthi khona ukhana sakuyekela ukunika umntwana kamakhelwana uchago ngekomitshi, kwagcina kuswelakala zonke izinto asafikanga ukwenza ama foundation anjengabo Rhodes Foundation. Ungakhangela ukuthi uRhodes wafa eleminyaka emncinyane kule yami kodwa wafa wachiya inotho enengi eselincedisa abantu abaningi. Of course omnyuza udayantwe uRhodes wayelisela ayisinto engikhuluma ngayo but engikhuluma ngayo ukuthi khona sithola isifundo ngomuntu owaphila iminyaka engalingani le yami kodwa wachiya izinto ezisala zinceda. So ke ngithi mina lathi sinje akudingakala ukuthi sibe mhlophe simnyama sinje singakwenza ukuthi ngiqale nginika uchago, nginika imbhida, nginika isepa, ngigcine mfundisa umntaka amakhelwane eprimary, ngifundisa omunye secondary, ngifundisa omunye university, kugcine sokuyinto enkulu ekhulileyo. Ngithi mina abantu bakithi sibulawa ukuthi kungathiwa kulomkhiwa ozonika into sesigijima sonke. Ngikhumbula komnye umnyaka sise America emhlanganweni omkhulu kwaba lenye afternoon kwamenyezelwa kwathala abantu abavela eZimbabwe kulomkhiwa owayengummissionary eZimbabwe othena yena libuye endaweni enje uzalinika izigqoko. Abantu bagijima bahamba besiya khona bachiya imhlangano bagijima bahamba besiya khona. Semhlangana la lo omunye la wayevesa sivela sonke khona apha kithi. Ngithi mina hawu buti wena ka uhambanga yena uyahola izigqoko. Uthi hayi mina wami nxa umkhiwa kade zimshotela efuna ukuthi ngimncedise bengingakhupha vele sengile overweight esuitcase yami bengiza donate lami ezinye. Ngitho ukuthi umuntu lezinto ugcina la esesiyakuma esiya donate. Ngizaxoxela istory kodwa umama onzalayo lingamtshela istory sankhona. Ngiyabuya ngelinye ilanga ngivele eHarare
ngifica umama uzondile. Mama uzondelele uthi yena abantu laba banjani amama thena bancishana hayi mama indaba wathi na bafilisa iform thesemfila iform liyana basebesithi mina angiqualify ukuthi ngiphiwe uncedo kade ukuholisa impuphu so bangincishile ukuthe mina kangiqualify. So mama uzondele khona kwatanti lami ngiyadubeka. Hayi mama kawudubeki. Khathesi imota le embuye ngayo unkosikazi uthe ngizokuchiyela iflower ngizokuchiyela impuphu ngizokuchiyela isitshebo ngizokuchiyela imota yona le ibhensile nje ngezinto ekade okuthiwe ngizokunika zona. Wathi kodwa bekungamelanga banginciche. Ngithi hayi mama bakuncichile nje ngoba benze lokho okuthiwa khona yi-means testing. Bagcina bebona ukuthi hayi vele wena ule moto evele Harare ezokunika impahla. Angichothoza umama kodwa ke ngifundisa ukuthi kwesinye isikhathi umuntu olezinto laye uyema elayinini yabantu abaswelayo. Mina ngicela ukuthi asiphume nini elayinini yokukhangeza. Asibeni labana abantu abaphayo, asibeni labantu abalomusa, asibeni labantu abagcina benze ifoundation. Komnye umnyaka thina sake sathiwa khona sizafoma into okuthiwa khona yi-ASI. I-ASI i-organization liyana encedisayo ephayo. So abantu ababuya emhlanganweni la abanye ngezwe sebekhuluma bezondile bathi thina sibuye emhlanganweni lo sithi sizophiwa ama-donation ngithi sizophiwa indlela zokuziphilisa. Nende hayi bebezolinika inselelo bezolinika ingqobe zokuthi hambani kube yini ama-donors linceda abanye abantu. So ke into engifuna ukuthi ngiyikhulume namhla ngingakavali lapha ukuthi hayi asiqaliseni entweni ezincane. Ungaqalisa entweni encane ukupha kuzavuleka amathuba amakhulu. Sigcine sivula ama-foundation, sigcine siphuma lathi siya kwamanye amazwe adubekayo, sihamba ezabelweni ezidubekayo, sidinga abantu esingabaphathisa, sidinga abantu esingabanceda. So mina emfuna ukukutsho ukuthi hayi ake sisukumeni lathi sibalwe sibe ngabanye abantu abaphayo. Ukuncishana kwenza umoya wakho ukhathazeke. Ukuncishana kwenza ulale ungalalanga kuhle. Ukuncishana kwenza umoya wakho ucake ungakhululeki. Kanti ukuphana kwenza ube ngumuntu othokozayo, kwenza ube umuntu ojabulayo, kwenza umuntu ube ngumuntu lwana okhululekileyo. So ke ingqobe emfuna ukuthi ngiziphe wonke olaleleyo, uzitshele wena ukuthi lokho ngingakwenza. Uzitshele ukuthi lokho kuyenzakala. Uzitshele ukuthi lezi izandla lezi zizavuleka. Ngiphe abantu abaswelayo. Mina ngizaqalisa i-foundation or ngizaqalisa indlela engizanceda abantu abaswelayo. Ngilinika lezo ngqobe ukuthi hayi lo la lo kasukume. Nceda umakhelwane oseduze lawe. Nceda umntwana oseduze lawe. Phuma uye esigabeni lapho vela khona. Zona ezizigqoko ezigcwele endlini eziswele ukuthi ekade zagcina ukugqokwa. Ungaphuma nje uphele ihembe lwa, uphele ihembe leya, uphelwano lapha khona khana kuzanceda kakhulu. Ngalesi sikhathi ngizafuna sithathe ikhefu mhlawumbe siphuye ingoma yemnandi. Vuganini masala nimemeze uJesu yeza futhi. Vuganini nababantu baphelele sonweni nikhona. uJesu yeza masingane. Vugani wevugani masala mahle. Vuganini masala nimemeze uJesu yeza futhi. Vuganini nababantu baphelele sonweni nikhona. uJesu yeza masingane. Vugani wevugani masala mahle. Hamba nemhlabeni wonke nifakaze udaba lwenge
Ingilosi ezintathu mesabeni uNkulunkulu mesabeni inikeze lomudumo wevukani masala ngoba ukwahlulela kwakhe kusondele ngoba uJesu sesondele Zivumuvumu zonke liqinani wabelelani liqinani emthandazweni yaqoka imiqhele yemisebenzi emihle vukani wemasala Zivumuvumu zonke liqinani wabelelani liqinani emthandazweni yaqoka imiqhele yemisebenzi emihle vukani wemasala Zaphetha ngakho khathesi entweni ezimbi okumele zikhuzwe ziphume ebantwini kakhulu thina esithi singamaKristu. Into yokugcina mfuna ukuthi ngithinte lulunya, umoya omubi kumbe inhliziyo embi, liyana inzondo yokuthi kayikho into enhle ongayifisa mbuyicabangela omunye umuntu. Ngulwana umuntu nje uyabila ngaphakathi isihluku olaso. Ulunya sokuyinto esingenile ngitsho lasemaKristwini. Uhlabela yesiyahlabela, ukubala siyabala, amabhuku wonke akhona, kodwa ngaphakathi ufice ukubana umoya omubi isiyinto eyakhela ngitsho lasemaKristwini. Siyekeleni inhliziyo embi. Ayisiyonto ephathisayo, ayisiyonto encedayo. Wena nxa ungaba lo moya omubi unganakana ukuthi ufuna ukubakhawulisa bonabo obenzela umoya omubi. Kodwa ke iqiniso nxa lingakhulunywa, umoya omubi esikhundleni sokubana wenza into embi kwabanye, ingaba khona ezaphuma yenziwe kwabanye, kodwa kakhulu umoya omubi uza kudla wena, uchisa wena, ucina wena ngaphakathi legazi lakho lingasahambi kuhle ngenxa yokubana ikhona into ekuchisayo ekubilayo ngaphakathi ukuthi khona khona nje ungahlaliseki ngaphakathi esikhundleni sokuthi kone kwabanye kuyona la ngaphakathi kwakho. So ke into ekuthiwa ngumoya omubi iphume ebantwini, kasibeni lo moya omuhle. uJesu ngelinye ilanga azathi efundisa thina lifuze uyihlo wenu uSathane, ngoba yena wayengumbulali kwasekuqaleni, etshengisa ukubana abantu basuka bazinike khonokhana ukuba lo moya ongamuhle. So ke asiuyekeleni umoya omubi, awuveli kuThixo, futhi kakuvumelani ukuthi ungathi ungumKristu, ungumntaka kaThixo, ubususiba ufuze emzini, wenza izinto zangaphandle zemzini, kakuhambi kuhle. Kumele wena ufuze ngekhaya lapho zizalwa khona. uThixo ulomusa, uThixo ulothando, uThixo ulomoya omuhle. So ke lathi njengamaKristu kasifuzeni uThixo, asifuzeni ubaba wethu, sibe ngabantu abalomoya omuhle. Sengitshilo ukuthi wena unganakana ukuthi ukwenza kwabanye, kanti ke wena kuhlupha wena. Ubaba onzalayo waphosa wehluleka ukuba ngumKristu, yena waphenduka ezavuka esifa, kodwa impilo yakhe yonke wayesala ubaba ukuba ngumKristu. Sithe sesikhulile sambuza ukuthi kanti baba kubangelwa yini, kuyini
uThixo ubaba wasitshela wathena yena nxa uThixo sibili enguThixo njengoba ekhulunywa ukuthi nguThixo akasoza amlahle yena. Ubaba wathi mina ngiyadakwa ngiyabhema ngingumuntu ongakhonziyo athi lithi ngingumyedeni athi kodwa hayi ukuthi ube ngumKristu hayi baba yindaba athi yena uyambona lwana uyihlo uSibani Banyana esitsho uChurch elder weSabatheni athi ambona uyihlo lwana uSibani Banyana ngendlela aphila ngayo ngolunya alalo wathi ambone ehambe ezweni nxa uThixo sibili ukuthi nguThixo ngendlela elimchasisa ngayo ambone thatha lo undoda achiye mina uthi mina angicabangela umuntu into embi angiyenzela umuntu into embi angithinithi athi hayi okwami ukuzinathela ukuzibhemela 2 lokuthi ngumyedeni ngihambe echechi kodwa ukuthi inhliziyo yami wathi la nxa nilala akula muntu engimfisela into embi akula muntu engimenzela into esesaba ukuthi ubona izinto ezimbi eziphila phakathi kwebandla ezenziwa ngabantu abakhonzayo kugoqela lolunya. Ukhona omnye undoda esasikhonza laye kwelinye ilizwe kwenye indawo lapho engake ngahlala khona. Umakhelwana wakhe wayelokuyinkunzi nje okungumjanja ungayingaphi. Yena lenkunzi ezinhla amankomo ezinhla amabula okungumjanja wakhe kwasokulahleka kwaza ngene enkomeni zakhe. Wathatha ijogwe lesikeyi wakugqobela. Abafuyilele yakwazi ukuthi ukugqobela kuyini. Wakuthena kuyinkunzi lokho. Wenza umakhelwana wakhe ulunya. Yizo izinto baba zona ezayezesaba ukuthi khona nxa umuntu okhonzayo ezaba lenhliziyo embi kangaka azayiphile ibonakala esigabeni kodwa ukuthi sokulalwa ntambama ezwe ngengoma ukuthi sokuphela iviki abona abantu babekelela baye echechi kwakumehlula ukuthi akuvumi ukuthi kuhambelana njani izenzo azibonayo ezigoqela ulunya. Inkomo kamakhelwana omunye yake yalahleka kwagcina kuzwakala isibonakala le khatshana le yayiqhutshwe ngomunye umuntu okhonzayo wayichova yahamba yedlula amadlelo enkomo lapho ezazisidla khona iqhutshwe ngumuntu okhonzayo kodwa umuntu ongakhonziyo angabona inkomo kamakhelwane ilahlekile uyaqhuba abuye la ekhaya ngenxa yokubana inkomo kamakhelwane ilahlekile. Inkukhu zikamakhelwane zingabekelela ngakwakho amaqanda kazichamiseli ngenxa yokubana amaqanda asethethwe afakwa kwezinye ezingapha. Into ezinjalo ezincane kazibonakala zicachile kodwa ulunya umoya omubi inhliziyo embi ihamba ibonakala ebantwini abakhonzayo. So ke yikho ngithi mina hayi zona ezo zinto kungabe sazalwa sazithola zikhona kodwa ngenxa yokuthi aziveli kuThixo kumele zingabonakali kithi ngenxa yokuthi thina kufanele sifuze uThixo onguye ubaba wethu osizalayo okumele thina sitshengise ukuthi thina ngakithi lapho esizalwa khona siphila ngendlela enje senza okunje. Ulunya kaluphume akukhangele kweyakho impilo ubone ukuthi lunya bani olalo yiphi into embi okumele iphume empilweni yakho oyenzayo. Khona umuntu omzondayo khona umuntu ongamenzeli ukuhle khona umuntu ongamfiseli ukuhle khona ukhana nje ukuthi wena uthi ukhonza ube lenhliziyo embi. Ake sithi usukume uhlabele ngiyakuthanda wena Jesu wami ngenxa yakho ngidela izono kodwa kulolunya olwenzayo kulomuntu omfisela kubi umuntu akaSibani Banyana uchadile mhlawumbe wakho kachadanga usulobuhlungu hanto bani bayilokho abazenzisa bazibonakalisa ngathi kanti iqiniso likhona hayi ziyabila ngaphakathi uzwa ubuhlungu nxa abanye bephumelela umuntu ololunya lomhawu ukhona ngenxa yokubana kuvele yena kakumelanga kwenzakale kwabanye abantu nxa ebona abanye kuyamzwisa ubuhlungu bese kumenza abe lomunyu lobuyana ubuhlungu obuba ngaphakathi ubhoyile ngaphakathi ngenxa yokubana
umoya wakho kawuhlalisekanga kawumuhle. So ke mina ngithi hayi njengamaKristu asibeni lo moya omuhle. Nxa abanye bephumelela kithi kusala kasibafiseleni kuhle ku-right kusenzakala kibo ngokubafisela kuhle lakithi kuzaguquka kuzokwenzakala ngenxa yokubana silomoya omuhle uThixo kuzaba lendlela azasibusisa ngayo. So ke umoya omubi kawuphume ebantwini abakhonzayo. Ake sinakekele abanye abantu asibafisele nokuhle kasibathandazele. uJesu wazathi ngitsho lalabo abalizondayo bafisele nokuhle. Hathi ukuthi dawo uyangizonda so lami sengimzonda ngenxa yokuthi ngimupha khona okwangipha khona. Hayi, uKristu uthena yena ngendlela elizaphila ngayo bazakwazi ukuthi lingabantwana bami. Usinika umlando wokuthi ekuphileni kwethu kasiphileni emhlabeni ololunya, emhlabeni ololaka, thina sibe ngabantu abalomusa, sibe ngabantu abalothando, ukwenzela ukuthi bamangala ukuthi hawu abantu belenzele into ezimbi kangaka, lina kwenzakala njani ukuthi libenzele okuhle? Bese besithi ngendlela kade bekuphathe ngayo bekumele lawe wenze khona okwabakwenzele khona. Kodwa nxa usenza khonokho okwehlukileyo ikhona into ekhona ngawe, kukhona esingakwaziyo okungajwayelekanga ngawe. Laba bakhelane lawe bazayiloyisa bayifise impilo oyiphilayo bebona ubuntu lokuziphatha oyikho khona. Kanti la yena lwana omenzele okwenzele ulunya wena ungamenzela umusa khona okhanda la ekuzamchisa ukuthi ngimenze lokho kodwa akabuyiselanga ngokunjalo. Mina ngangixoxela inkomo zakhe khatshana kodwa yena ngabona ezami uyaziletha. Mina ngangimedlula imoto yakhe impontshile kodwa yami nxa ipontshile uyemangcedise. Khona okhana kuyamenza umuntu lwana aguquke abone ukuthi impilo yokukhanya ikhona ngakuwe. uMateyu 5 ivesi ngelika 16 uJesu uthena lina likukhanya kwezwe, umuzi owakhiwe entabeni. Akufundisayo uJesu ukuthi umhlaba eliphila kuwo umhlaba omnyama, wenza izinto zobumnyama. Umhlaba eliphila kuwo ulolunya, kodwa lina likukhanya kwezwe. Uletha esingathi thina icontrast yokuthi ngapha kubi kuyesabeka, uthi lina wobani bahle. Lingaba bahle kuza kwenza ukuthi ubuhle benu bube ngobukhanyayo, bube ibufakazi kulabo abasebumnyameni, baphume labo ebumnyameni beze ekukhanyeni. Aphinde uJesu athi lina lingusawuthi wezwe. Usawuthi nxa engalahlekelwa ibumnandi bakhe kuza kuyino sokuza kwenza isitshebo sibe mnandi. Nxa thina singalahlekelwa ikulunga kwethu sibe lolunya njenga abasemhlabeni, abantu bazafunda ngaphi ukuthi kulezinto ezilungileyo? Kulolunya olalo inhliziyo embi ikhona phakathi kwakho. Singeza ke sikuhambise x-ray kuyebanjwa kodwa iqiniso wena uhlezi phansi kukhona okungamnandi okuphila kuwe. Ukhona umuntu ongamcheleseliyo, ukhona umuntu omfisela into ezinganhle. uJesu uthi khona okhana kakuphume, kakukufanelanga, kakulunganga. Kakhulu kuyawuphambanisa umsebenzi kaThixo, kuyawuxhopha umsebenzi kaThixo. Nditshelile ukuthi ubaba wayesala ukubuya eChurch, esesaba ukuhlangana labantu ababi abacatsha ngeBhayibhili, abacatsha ngoJesu. Kodwa inkosi yamthanda, wagcina yena yedwa evuma ukuthi hayi uJesu nguJesu, wamamkela wasezifela. Ekazange ekhonza labantu abalolunya ngenxa yokubana wayezacina enxela elolunya. So ke ulunya kaluluhle, ulunya kasiluyekeleni, yinto engafanelanga ukubonakala ebantwini abakhonza. Lanxa ufundile, lanxa umuhle, lanxa ulento zakho, kodwa nxa ulomoya omubi ulolunya, lanxa uhlabela kuhle uchumayela kuzwakale, lanxa kodwa ke nxa kulolunya
luyaphambanisa lungavumelani lempilo yesiKristu. So ke nxa ngigoqa isifundo sethu sanamhlanje ngithe lezi zinto zimbi kakhulu. Ngikhulumela ukuthi zimbi ngenxa yokubana kumele zikhuzwe zisuke ebantwini, ziyawuphambanisa umsebenzi kaThixo, zenza abantu bengafuni ukubuya ekukhonzeni. Kodwa singazikhupha lezi zinto kuzabethu umoya ethempelini, abantu bahawukele impilo esiyiphilayo. Yiziphi lezo zinto? Number 1 ngithe ibuvila. Olendle engathanyelwanga nte kasukuma thanyela indlu, olomuzi ongacentwanga nte kasukuma cente, olezigqoko eziphonga ulahlelwa nje lanxa kule boy ngakini isisebenzi. Hayi funda nje ukuthi ungakhipha impahla zakho uzifake kuhle. Lanxa uyindoda ethethe umfazi okhutheleyo, khipha izigqoko uzifake ku washing basket. Thatha ibhatshi yakho uyihenge, uyifake endaweni. Hayi khona ukuphunga usale kuchwabheni umkhonweni, beke nje kuhle kube neat, uvale le wardrobe. Mina ngenye into engani ngehlula ukuvale wardrobe ngayiseza yachiya kuvulekile. So into engitsho ngithi mina hayi asiyekeleni ubuvila, asibe ngabantu abazinikele emsebenzini. Ukusebenza kuyasuthisa umoya wakho ngaphakathi. Number 2 ngithe mina siyekeleni ukuncitshana, asibeni ngabantu abaphanayo. Futhi indaba yokupha le ungayinanzelela kuhle, angazi kini kodwa kimi engingakufakaza, ngingapha umuntu iyembe phambili kuyavuleka nxa ngibone ngithola amayembe ayi2. Hayi khona engiwacelileyo ngizanika umzekeliso ocacayo lapho ukuthi kwesinye isikhathi ngaye nganika umuntu iyembe yodwa. Sithe sihamba kwenye shop safica kuthiwa buy 1 get 2. So kimi ye ngayithenga kodwa kimi kwaba yi-opportunity yokuthi ngiphelwa nomuntu kodwa senzuzo ezimbili. Nganikwa omnye ukhulu isuthu, nikukhululwana isuthu. Umfana wami wayeza graduate, so kwakumele imali engangilayo ngangile mali yokuthenga isuthu yaloza graduate lesuthu yami. So lo munye ngamtshela la ngathi ndoda into zingane ziyala mbijana, so ngizathengela umfowenu isuthu ngoba ya graduate, wena sizabona layo phambili. Wathi hayi ku right date nyazwisisa kwathi nithi kanti nikumxhegu lwa isuthu. Ngithethe ngihambe emashop one time sendilungiselela igraduation, ngafica amasuthu ekusale echaya ama-prize awela phansi ebanjwe ngumqando. Ngasuka eshop ngiyathenga amasuthu ayi2, ngasuka sengile 3, ngiyachaya ifoni, guess what ndoda uthi yindaba? Ngithi mina isuthu yegraduation kamfowenu usulayo. Mfice ngala masuthu ngichasisa hlobo ezithandekayo ukuthi kimi ukupha, angazi kini kungehlula lingambophisa nxa lifuna, kodwa kimi ukupha ngingapha 1 kuyazala okunye. Njalo ngingaba le thuba elisebenzisa ukunika kuyavuleka, ngicina sengilokunye okunengi okumele ngiye kupha abanye. Into engiyicela ukuthi hayi asibeni ngabantu abaphayo, asibe ngabantu abantwana bathi abaphananayo, abakhululekileyo ukupha. Eyokugcina ngithe mina asiyekelele ulunya lubi, ulunya luyawubulala umsebenzi kaThixo. Konke khonokho, ubuvila, ukuncitshana lolunya kuyizinto ezixhopha umsebenzi kaThixo, kufanane lempukane ewele echagweni. Akube yizinto esiyekela ukuzenza. Ungabi lesizathu uthi mina ngilolunya ngoba banzonda, mina ngiyancitshana ngoba lamba bangciche, mina ngilivila angisebenzi ngoba ndiniwe. Akula sizathu sokwenza lezi zinto. Ngithe zimbi aziphume ebantwini, zizawuphakamisa umsebenzi kaThixo. uNkulunkulu asibusise, asibeni ngabantu abakhipha lezi zinto ezintathu ezimbi esifunde ngazo namhlanje. Ngizavala ngomthandazo. Babothandekayo, siyakubonga emini kumbe ekuseni ukubana sifunde ngezinto esesazamukelayo saphila phakathi kwazo. Sicela usinika amandla ziphume empilweni zethu ukwenzela ukubana siphile impilo elobufakazi ukubana thina singabantwana bakaKristu, sifuze yena, ukwenzela ukuthi kube yikukhanya emhlabeni omnyama. NgoJesu siyakhuleka, amen.